Eis-profesór kontratadu sira kontinua ezije governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu aselera rezolve sira-nia problema. Portavós eis-profesór kontratadu 2023, Agostinho Pinto haktuir, bazeia ba karta ne'ebé sira hato'o ona ba Komandu Jerál iha loron tolu liubá, katak profesór kontratadu sira sei kontinua ezije, maibé la'ós halo manifestasaun. Bazeia ba karta ne'ebé ami envia mai Komandu Jerál, katak profesór sira hahú dia 3 ne'e halo ezijénsia iha Ministériu Edukasaun, no Palásiu Governu, Komisaun Funsaun Públika. Tanba ne'e maka komandu karta ne'ebé ami mai, dala ruma sira hanoin atu halo manifestasaun, maibé karta ne'e la'ós karta koñesimentu. Kuandu manifestasaun, entaun mós karta lisensa ka autorizasaun. Tanba ne'e maka ami mai klarifika ba komandu katak la'ós halo manifestasaun, maibé karta koñesimentu ne'e mai para ami bá fatin hira ne'e atu konfirma ami-nia problema ne'e, tanba to'o ohin loron problema profesór kontratadu nian seidauk rezolve. Se ita haree ba ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 42, lei kona ba liberdade no reuniaun manifestasaun. Iha ne'ebé klaru katak ba ema la ho sasán kro'at, la lori sasán arma branka ruma, la nesesáriu atu fó hatene seguransa. Maibé nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak, ami nafatin informa ba komandu katak hahú loron hanesan ne'e, ami kontinua halo ami-nia ezijénsia ba iha fatin sira ne'ebé ami mensiona ne'e. Tanba ne'e maka komandu bolu ami mai. Talvés dala ruma sira-nia observasaun iha terrenu katak haree fali buat ne'ebé ami lori surat tahan, buat sira-ne'e hotu, mas surat tahan sira ne'ebé ami lori ne'e, ami husu de'it para atu hasoru señór Primeiru-Ministru, i husu Primeiru-Ministru para rezolve ami-nia problema, tanba ne'e la'ós atu halo be manifestasaun, ne'e maka ami mai klarifika ba komandu para bele komandu bele entende. Enkuantu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes rekoñese, sira simu duni karta koñesimentu husi eis-profesór kontratadu sira-ne'e, hodi ezije sira-nia direitu, maibé la'ós halo manifestasaun. Ohin Komandu Munisípiu Dili bolu portavós hosi, atau responsavel sira hosi eis-profesór sira mai iha komandu ligasaun ho sira-nia karta koñesimentu. Ohin komandante operasaun ho xefe investigasaun halo enkontru ho sira para ita nafatin la autoriza para sira bele lori panfletus, espanduk sira, sira bele halo konfirmasaun ba sira-nia ezijénsia ne'e, livre ba sira para atu halo konfirma, buka hatene, maibé sira labele lori espanduk, panfletu sira, ne'e ita bele konsidera hanesan tipu manifestasaun. Se sira lori espanduk, lori panfletus, entaun sira tenke hetan autorizasaun husi komandu, depois mak sira bele halo sira-nia asaun pasífiku. Maibé kuandu seidauk iha autorizasaun, sira labele halo. Tanba ida-ne'e maka iha sira-nia karta sira mensiona panfletu, espanduk, ho ida-ne'e maka ami komandu bolu sira mai iha ne'e para atu nune'e bele ko'alia ho sira, ba malu halo komunikasaun ho sira, para sira bele halo konfirma, sira bele mai halo sira-nia, hato'o sira-nia ezijénsia, maibé labele lori espanduk, kuandu lori espanduk ne'e ita bele konsidera hanesan tipu manifestasaun. Tanba ne'e mak tenke tuir regras lei manifestasaun nian. Tanba ne'e mak ohin mai ita esplika ba sira, para atu nune'e sira, ita hotu-hotu koopera para ita hotu garante ita-nia situasaun, labele mosu perturbasaun orden públika iha ita-nia munisípiu Dili. Ikusliu, eis-profesór kontratadu sira husu ho haraik an, hakarak tebes atu hasoru malu ho Primeiru-Ministru, oinsá mak bele rezolve sira-nia problema. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.